Hello guys, welcome to Rod Khawzawl YouTube channel. Ama hi Gandhi Mandap lam hung ngai lo ni leiin, hi ka hang lengpui vat a nih. Motor khal a thiem khawp el a, hi an hril danin Manipur chu motor khal thiem pawl tak an hril nih. Gandhi Mandap chu kan hang fung ta hi. Hi lai hin ka kawl hin Ben Ben um a, Ruben hi. Inhawi ti hle hi a um lai a nih khan a lo inhawi pek ta hi. Chun khi sangpa khi maw hi, flag hi. Hung khin lo siem ṭha ta, lo bawl thar ta khi hi. Mi chu an um nuol naw a, lai hin home guard ti vel le hotuhai an um a. A hmun a fresh ta, hung suklang kan tih. An hawi hle nih. Zantieng ni nem tak tlak hnungin Guwahati khawpui thlir dingin Mandap tlanga kan hang kai a. Kei ka mimal taka ding lem chun kum 4 hnunga ka hang fe nawkna chau a na, a lo danglamna nasa takin a lo um ta, a lo inthlak danglam hrat ta khawp el. GoPro hmang naw leiin a video quality hi duthu lo sam naw el thei a. Phone camera a ni leiin viewers hai mi lo hriet thiem ding. Chun hi lai hin voi khata camera sukleng vong thei khawm a na, a mawng taka dawngin ka hung show ding cheu a nih. An sang veng veng khawp el a ni hi. Chung taka India flag tricolor. Vande Mataram khawm ei sak nuom el a nih. Ei hei hmu chu. Naupang ruol. Nu le pa. Karate ni chu, ni maw? An ṭhuoituhai enkaina hnuoia exercise amani, iemani ram tin an thaw a. Ei sira hin vai thla an lo inlak mawl mawl bawk. Ching tak chun suklang da lei teh. La khu laia light var phei tur khu rail track a ni bawk a nih. Guwahati train station hung panna le a suokna rail. Ka background-a khun Guwahati khawpui incham duoin an lang. Brahmaputra tui an lang thei bawk. Chun ka hnunga khin nakie ta ei view ta ang khan India flag, tricolor flag, insang taka khai a ni bawk a. Mihriemin ban phak ruol ding a ni nawh. India flag, ei ram flag, Hmar ṭawngin flag hi ei nei nawin ka hriet a, ka hriet suol a ni naw chun. A hre nuom chun chu, Hmar ṭawngin flag ti hi a hre nuom chun chu comment-a hung hril unla ṭha ang a tih. India flag ei inzaina entirna dingin salam hei buk ei tih. Jai Hind. Mi ropui taluo ringawt, mi inzaum taluo ringawt, India ta ding lem chun Bapu tia ei ko hiel. Father of the nation. Father of the nation. A hming tlun chu Mohandas Karamchand Gandhi a nia. Mahatma Gandhi tia ei hriet lar em em. Ama a takin inlang thei ta naw sien la khawm, ama hriet zingna dingin a statue lien taka sie a nia. Ka hnunga khin an lang. Hi, an thil ziek tiem lai tak a ni hi. Chu Ben, Guwahati hung hi i mi ngaidan, a boruok vel hai le? A boruok tieng pang chu a la lum khawp el a ring nekin. Half pant hai vel kha ka hung chawi naw a, kekawr lum kha ka hung chawi lem a nia, information ka hung hman tawka ka dawng dan khan. Chuleiin chun half pant bun ding ka nei naw a, kekawr lum ka la bun zing a tu khawm hin. Ana chu zan tieng boruok chu an hoi ve ta khawp el an thiengin. A dei ta, a dei ve, a mi hmet ve ser ser an ta. Flag hi hi lai an ziek dan chun an sang zie hi meter 97.4 nia, chu chu a feet zawng chun chu 319.5 a nih. Chu chun hi taka flag hi taka hang tarna dinga material an hmang hi steel grade an ti a. Chu steel chu a renga, a steel po po a weight za chu 46 megaton ni awm tak a nih hi, NT hi umzie ka hriet nawh. Megaton ni. Chun size of national flag hi taka flag lien tak le mawi taka an tar hi. A size chu 120 into 80 feet. A khang zawng hi 120, feet 120 a nia, chu chun a dung hi feet 80, 4 by 3. Guwahati hung nawna hi sawt ta leiin hi ka la hang fang pui. Lai hin chawlhmun remchang takin an siem a. Hun iemani chang chu concert-na mei ti ding. Event hmangna khawmin an hmang hlak ding a um a. Nunghak tlangval khawm ni sien la, ruol cham khawm ni sien la, a sur a sa hnuoia chawlhmun remchang tak siemin a um a, hi lai hi an hoi khawp el. A chung hi ieng material am an hmang tak ti chu ei hriet naw a, puon chu hoi a ral an thawk a hi en chun chu. Hei bel chieng ei ta, a material hi ieng tak am an chu ei hriet ding am chu ei hriet naw a, ana chu hei en chieng reng reng ei ta. Puon a ni le ni naw ti hai dam kha ei fie reng reng ei ta. Roa, flex printing ai hmang hai kan material. An hoi maw? Program khawm hmang a thei ni te um. Ka lak zing. Stage ang deu a hmang thei khawm a ni te. An hoi hle. A poimaw tak ni naw sien la khawm ka la zuk bel sa nuom ta chu. Hi a puon a chunga an zar pa hi. A ang ka ti chu flex printing ai hmang hlak. Hi banner hai dam print-na tulai chu computerized printing vawng an ta. Hi banner, hi lekha chepa ziek hai kha ei thaw ta ngai naw. Khang ang printing ai hmang hai hlak. A material kha hoi ka ti khawp el a, ana chu hieng ang tent bawlna ding renga an siem khawm a lo ni thei bawk. An hnai ding pui tak chu flex printing-a mi ei hmang hlak a banner puon kha ti lei ti ei hriet thiem zawng ding chuong chu. A hoi tak a nih. Ana chu waterproof chu a nih. A sur a sa hnuoia inhoi taka chawl. Lai sawn Mahatma Gandhi statue kha um a. Chun a hma zawna hin in mawi tak, a ropui tak el an bawl a. A sunga hin an hril dan chun, an hril ka hriet dan chun, Mahatma Gandhi a lekha ziek ti vel, a ro thil hai, a daw ti hai, a funghrol ti hai vel dam kha an sie niin an hril a. Amiruokchu tuhin eini vangduoithlak takin a mei ti ding, ei lut thei naw a, chuleiin chun tuta ṭum chu ei hung suklang thei naw a nia. Light an hung sukvar sa char a. A mawi rai rai khawp el hi. Chuleiin chun hun nawk tieng iemani lutna remchang ei nei ni chun chu video nawk tieng amani remchang hmasa taka hung suklang ei tum thung awk thung ding a nih. A sunga video lak an phal a ni ngai chun. Lai mi kha si ta naw ni. Mahatma Gandhi, oh ya, Mahatma Gandhi statue khawm tuhin light an hung sukvar lei khan a fim deu ta. Chieng deu hlakin la zuk suklang ei tih. A hma hin Sintex 700 liters an sie tlat a hi, ieng le inzawma an siem a ni chu ka hriet nawh. Mahatma Gandhi hin a pet bu pal el dim. Sintex-a tui hung pet bu thut pal a ti ti khawm inlau um tak a nih. A chung hin ei kai ding, kai thei ni. Kai dal ei chen hi, dal ei chen phal bek ngai maw. Salai sawn Assamese an naw saw. Assamese ṭawng. Salai sawn Assamese ṭawngin thu iemani inziek a, Assamese ei tiem thiem naw leiin. Hung tiem lang ta dal ei ta. A tiem thiem hai khan comment-a hung hril ro. A tiem thiem hai khan ieng am a na umzie, number dam chu um ve ti chu ei hriet a, amiruokchu ieng ang number tak am a ni khawm ei zuk hriet, ei hril thei chuong naw a. A hre nuom chun chu comment tieng pang khan hung hril unla ṭha ang a tih. Fe ding a nih.